Pamiarsa, panincapan kasus ring Kabupaten Buleleng tigang rahina pungkuran puniki wenten langkungan ring 110 kasus anyar. Agengnyane wilangan panglalah COVID-19 ring Kabupaten Buleleng boya sangkaning klaster anyar sakewanten panglalah ring kulawarga. Sekda Buleleng sapisanan pinaka Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng Gede Suyasa nlatarang, pawewehan wilangan kasus sane metu pungkuran puniki boya sangkaning klaster anyar. Pawewehan metu sangkaning virus nglimbak ring wewidangan keluarga pasien terkonfirmasi sadurungnyane. Parindikan inucap nyinahang pasien sane ngamargiang isolasi mandiri kantun kirang disiplin. Satios punika, daweg 3 September 2020, gugus tugas mawali nyinahang paweweh kasus anyar, akehnyane 34 diri, taler sane kenak wenten 13 diri. Wilangan kumulatif kasus terkonfirmasi positif COVID-19 ring Buleleng sampun 511 diri, sane kenak 214 diri, miwah sane kantun polih perawatan 91 diri. Kalau klaster baru sih tidak seperti sebelumnya, ya. Ini terjadi di antara keluarga dengan keluarga. Sehingga secara signifikan sih tidak ada bahwa klaster baru yang menyebabkan dongkrakan angka itu. Ya, mudah-mudahan minggu depan kita sudah melandai lagi dengan upaya penerapan Pergub 46 dan juga Perbub 41. Jadi penggunaan masker, ada penegakan disiplin yang lebih ketat lagi, sehingga ini bisa lebih landai data. Oke. Untuk kapasitas, gininya, Pak, rumah sakitnya masih mencukupi, Pak? Masih memungkinkan. Kan sekarang dengan revisi 5 jelas bahwa yang OTG atau asimptomatik jelas isolasi mandiri. Suyasa mapangapti antuk kamargiangnyane Pergub nomor 46 miwah Perbub 41, mapaiketan ring penegakan disiplin, ngawigunayang masker, rasa eling krama sajeroning ngamargiang protokol kesehatan, prasida sayan nincap, mawinan panincapan wilangan kasus ring Buleleng prasida katambakin. Komang Yuda, Bali TV.